Evet, herkese merhabalar diyorum. Kötü bir günde maalesef. Gayet kötü bir günde birlikteyiz. Şimdi detayları konuşacağız. Yorumlara bakacağız. Çok komik. Şimdi şunu konuşalım önce. Yani sizin ya da insanların işgüzarlığını konuşalım. Şimdi burada bir yanlış var, değil mi? Luna ekosisteminde bir yanlışlık var ve USD düşüyor. UST düşüyor, değil mi? Bunu alırım bire eşitlenir gibi düşüncelere sahip olan insanlara sesleniyorum. Ki bununla ilgili tweet attık. Maalesef kaybetmeye mahkum insanlar topluluğu. Komik. Evet. Yani biz bu işten çok az etkilenen bir topluluğuz ve buna rağmen canlı yayın yapıyoruz ama buna rağmen bu işten nemalanmaya çalışan, ya düşünsene ya, adam arkadaşını bıçaklıyor, sen diyorsun ki beni de bıçaklasın. İlginç olaylar. Yani bundan nemalanmaya çalışan insanlar topluluğu içerisinde iş yapmaya çalışıyoruz. Çok saçma. Bence ak koyun kara koyun belli oldu başlığında ak koyun kara koyunu anladık. Yani sen kripto toplumuna, kriptoya inanan bir insansın. İşte 0.93 falan USD. Diyorsun ki bu adamlar yanlış yapmış. Ben bundan biraz alayım da hani bire tekrar eşitlenirse bundan para kazanayım düşüncesindesin. Ne oldu? İşte bu kadar düşünüyorsun ve bunun cezasını da çekiyorsun. Yapacak bir şey yok diyorum. Evet, hızlıca bir kapak diyelim ve sen oradan bir şey aç, yayın ver. İyi oldu. Biz buradayız. Sıkıntı yok. Şimdi konuşacağız arkadaşlar. Şu yayını alelacele açtık. Tamam, okey. Evet. Bizim de sevindiğimiz bir durum değil tabii ki bu. Ama bunların detaylarını konuşacağız. Hep birlikte piyasada kalanlarla. Evet. Hı hı. Biraz süre istiyoruz arkadaşlar. Sonrasında devam edeceğiz. Tamam. Ekran paylaş. Ekran paylaş. Hocam eskisi gibi coin piyasasına olacak mısın artık diyor. Tabii ki olacağız. Biz hep buradaydık ya. Allah Allah. Niye? Ne oldu ki? Niye olmayacağız ki? Onu anlamadım. Biz hep coin piyasasındaydık ve hep kazanıyorduk zaten. Ya hep kazanıyorduk derken hep kazanmıyoruz da yani hep hype'ın ya da yeni hype'ların peşinde olduk. Hemen şu ayarları yapıp dönüyorum. Çok spontane bir yayın oldu, o yüzden konuşacağız şimdi. Biraz acele etmezseniz.
Evet, Luna'yı da konuşacağız arkadaşlar. Hepsini konuşacağız. Daha da düşsün. Yani Bitcoin düşmesin arkadaşlar. İşte bunu bugün görüyoruz. Ah. %0.71 indi. Daha da insin, bitsin. Evet. Kaybol. Kaç tane insan mağdur etti. Tabii bizim şöyle bir düşüncemiz yok. İnsanların zarar görmesi, kaybetmesi. Ama sonuçta bu piyasa kaybediyor şu an bu durumdan ötürü. Bizi çok alakadar etmeyen bir mevzu yüzünden. Bizim bu kadar içerlenmemiz de bence yanlış ama neyse. Biz bu piyasaya baş koymuşuz artık. Yapacak bir şey yok. Kimse konuşmuyorsa biz konuşacağız. Evet. Şimdi yeterli bu kadar. Başlayalım. Evet arkadaşlar, tekrardan hepinize merhabalar diyelim. Çok neşeli olmadığımız bir piyasada şöyle yorumlarınıza bakalım. Gecenin 3'ünde bir canlı yayın açtık ve 164 kişi izliyor. Tabii ki hiç kimsenin mutlu olmadığı bir piyasa. Bir türlü konsantre olamıyorum. Justin'in şu piyasada dump yapmaktan başka faydası var mı? Justin'i biz hiç sevmiyorduk zaten. Hiçbir zaman da sevmedik. Abi elimde yüklü miktarda USDT var. Ne önerirsin? Hiçbir şey önermem çünkü sen muhtemelen UST'yi biraz önce 1 dolar olur diye aldın. O yüzden sana hiçbir şey önermeyeceğim. Ava giderken avlandın. Ava giderken avlananlara selam olsun diyorum. Yani sen gidiyorsun, diyorsun ki bu coin yanlış yapmış. Bu coin piyasanın ağzına etmiş. Sen diyorsun ki bunu alayım 1 dolar olacak çünkü buradan para kazanırım diyorsun. Sen inşallah sen yapmamışsındır bu arada. Elimde kaldı. Kalsın. Yapacak bir şey yok. Bunun suçlusu ben değilim. Evet, piyasayı canlı kanlı izliyoruz. Evet, hız kesmeden düşüyor Luna tarafı. Bitsin. Evet, hak Sıfıra ettiler. Hak düşsün. ettiler, evet. Piyasayı mahvettiler arkadaşlar. 37K Bitcoin. Yani 37 bin
Bitcoin yani Luna'daki market yapıcılara verildi. Çoğu da zaten satmış. Yani ödünç verilen Bitcoin'i satmışlar. Bu Bitcoin de şey yapıyor. Hem güvensizlik ortamı yaratıyor. Görüyorsunuz zaten tabloyu. Bitcoin düşerse, bir güvensizlik çıkarsa paranın her zaman bir olayı vardır. Güven olmadığı hiçbir yerde para durmaz. Gördüğünüz gibi durmuyor da. Bu süreç geçecektir ama önce bir kan alacaktır bence. Kan ağlatacaktır. Ki ağlatıyor da şu an. Ya ben şunu anlamıyorum. Mesela birisi yorum yapmış. Aykut. Hocam Binance nasıl 0.7 altına UST emri girmeye izin vermez? Ya sen bu coin'i alacak mısın hala? Sen bunu almayı düşünüyor musun hala? Niye almayı düşünüyorsun mesela? Buradaki mantığın ne senin? Bak hala abi alın o zaman tamam ya. Siz şu ya biz hiçbir şey anlatamayacağız. Bu arada bu yayında da anlatamayacağız. Bu yayın benim son yayınım falan olsun öyle söylüyorum. Yani ciddi diyorum. Kripto alemini bırakayım. Bitcoin düştüğü için bırakmayayım. Bu mantaliteyi anlatamadığım için bırakayım yani. Ciddi diyorum. Biliyorsunuz bizim Bitcoin'le falan işimiz olmaz. Biz her zaman hype'ların peşindeyizdir. Para kazanırız. Kendi işimize bakarız ama sen hala USDT işte yani piyasaya yanlış yapan bir şey var. Luna ekosistemi bu piyasaya yanlış yapmış ve sen hala bunun peşinde koşuyorsun. Ben ne anlatayım ki sana? Yani tamam git al. O yarın $1 çıkar. Bunun peşindeyseniz eğer ne diyebilirim ki yani? Alican sen konuş. Ben gidiyorum. Yani şöyle diyeyim. Elinizde 1 milyar dolar var diyeyim. Hadi 1 milyon dolar var diyelim. Piyasaya gelmemişsin. Nakite geçmişsin. Yani Terra Luna tarafında nakite geçmişsin. Güvenceye aldığını hissetmişsin böyle varlığının. Ama gidip UST'ye geçtiğin halde UST'ye bakıyorsun 0.95 oluyor. Bu güven kaybı yaratır. Diyor ki insan bu benim %5'imi aldı. %10'umu da alabilir. Deyip çıkıyorlar. Market yapıcılar da bu işte parmakları var. Sonra Luna tarafı düzeltmeye çalışıyor olayı. 37K Gemini borsasından teminat alıyor. Market yapıcılara ödünç olarak veriyor. Market yapıcılar da bunu satıyor. BTC de düşüyor. Luna da güvensiz olduğu için Luna da düşüyor. İyi olmuş. UST düşüyor. Zaten UST yüzünden bu olaylar bu kadar büyüdü. Biraz da borsalarda bahane arıyordu. Yani piyasada bahane arıyordu. Ama bu kadar bir sert düşüş beklenmiyordu tabii. Bunun Luna'da çok büyük etkisi var diyebiliriz. Şimdi iki tane seçenek var. Terra tarafı ya Luna'yı kurtaracak ya da UST'yi kurtaracak. Yani ikisini birden kurtaramayacak. Evet. Burada hangisine girerseniz girin. Yani burada iki tane bir ikilem olduğu için Abi nasıl insanlar ikisine? Ben ikisine de girmem ya. işte girmeyi düşünenler hani akıllı davranmaya çalışıp girmeyi düşünenler yani burada güven olmadığı için insanlar buradan yaka paça çıkmaya çalışacaklar zaten. Ya şey mi olacak? Mesela yarın UST $1 olursa biz haksız mı olacağız? Yani o zaman Satoshi bile buraya geçer öyle bir şey Hayır biz olsaydı. haksız mı olacağız? Yok öyle bir şey olmayacak. Biz sadece güvenmiyoruz. Yani bu yarın sıfır bile olabilir. Yani sıfır olabilir arkadaşlar. Hayır zaten attık 90 centten tweet attık. Aynen. Hayır ben şu mantaliteyi hiçbir zaman anlamıyorum. Yani şu piyasaya içindesin sen. Bu piyasaya yanlış yapan bir şey var. Ve sen hala diyorsun ki yok o $1 olacak, yok bilmem ne olacak diye onun kar peşinde koşuyorsun. Yani $1 olsa ne olur? Sen bu piyasa içerisinde kaldığın sürece bu adam bir kez daha sana yanlış yapacak. Evet. Yanlış yapanı kesip atacaksın. Aynen öyle. Yani bir yanlış yaptığında, bir hata yaptığında bunu affetmez insanlar. Geçen yayında da yine Solano tarafında sıkıntı vardı. Acil bir canlı yayın açmıştık yine orada. Orada sanırım 92'di bizim canlı yayın açtığımızda. 92'den 84'e düştü. Sonra toparlamaya çalıştı. İşte insanlar artık buradan düzelir $100 olur dedi tekrardan. Herkes long kaçtı. Şimdi görüyorsunuz Solano'yu şu an 62. Yani sen yatırımcılara güven vermezsen seni bitirirler. Yani 60'a çıkmazlar 62'de çıkarlar. O yüzden hani kendinizi böyle şey yapmayın. Hani bunu sadece siz düşünmüyorsunuz. Bu hani UST'ye yatırım yapmak isteyenler bunu sadece siz düşünmüyorsunuz. Siz $1.000'la, $10.000, $100.000 düşürsünüz ama burada milyar dolarlar dönüyor.
Herkes böyle düşünürse o zaman 1 dolar olacak diye adam 1 milyar dolarını buraya koyar. 1 dolar olacak diye. Ama olmayacak. Yani olabilirdi. Ama şu an için güven Ya kaybı olsun var. isterse ya. İnsanlar parasını iddia yatırı gibi yatırmak istemiyor. İnsanlar güvende olmak istiyorlar. Para güveni sever her zaman, biliyorsunuz. Burada da güven yok şu an. Yani Luna tarafında. Terra tarafında. Ve vadeli tarafında tecrübe değilseniz bence hiç bulaşmayın. Bence Değil mi de. hocam? Yani burada insanı sorarlar yani, her şeyimizi alırlar arkadaşlar. Eğer vadeli işlemlerde tecrübe sahibi değilseniz ya da kafanızdan senaryo oluşturuyorsanız hiç girmeyin. Biri sormuş USDT Boost ve UST arasındaki fark ne diye. Her an kendi stable coin'i var arkadaşlar. Bunu gerçek dolarla revize ediyorlar, rezerv ediyorlar. 1 dolara eşitliyorlar. Yani burada her UST'nin, USDT'nin, Boost'un karşılığında 1 dolar var. Bunu temin olarak gösteriyorlar. Şu anda sorun var. Market yapıcılar çıldırmış durumda. Herkes zararda yani şu an. Bitsin, sıfırlansın. Evet, şöyle yeşil yakanlara bakıyorum, çok merak ettim. Barış abi diyor senin bizi sakinleştirmen lazım. Sen daha sinirlisin diyor. Ya abi ben sinirli değilim. Şimdi şöyle sinirli değilim. Benim biliyorsun Bitcoin'le falan işim olmaz ama adam mesela şey geliyor diyor ki USDT 93 cent diyor. Ben bunu alayım diyor. Biz tweet attık. Biz attık diye demiyorum. Biz haklıyız falan diye demiyorum. Alayım diyor. Ya neyi alıyorsun? Bitsin övsün ya bitsin tamam. Bir içimizdeki İrlandalılar bir temizlensin biz bize kalalım. Biz bu yayınlara devam ederiz. Çok daha güzel günlerde birlikte devam ederiz. Bitcoin 50 bin dolarda olur 100 bin dolarda olur devam ederiz. Bir içimizdeki İrlandalılar bir temizlensin. Biz ihanet edenin peşinden koşmayacağız ya. Adam oradaki karı gözetiyor. Diyor ki bir, işte UST 1 dolar olurmuş. Ya isterse 10 dolar olsun almam ben bu saatten sonra. Neyin peşinde koşuyoruz ki biz? Temiz kripto diyoruz biz. Temiz kripto. Aga bırakın USTT alalım diyor. Al. Al. Altın olsa almam. Ney biz fut mu yapıyoruz şimdi? Sence fut mu yapıyoruz şimdi? Ya burada milyar dolar bir söz He. konusu arkadaşlar. Fut mu yapıyoruz yani? Foot'la alakalı. Ya bu He. shitcoin değil arkadaşlar. Zaten şu an shitcoin gibi duruyor ama shitcoin değil arkadaşlar. Yani burada foot olayı falan, bunu düşürmek, öyle bir güç yok yani. Adam gelecek Biz burada piyasanın kötü anasını ağlatacak. Ben de burada onun hakkında iyi konuşacağım. ve hala ona para kazandıracağız yani. He. Ne güzel iş ya. Ya bu tarz, BTC 30 bin dolara düştü. evet. Burada gelecek piyasanın anasını ağlatacak. Benim inandığım, güvendiğim piyasanın anasını ağlatacak. Ben de gelip onun hakkında iyi konuşacağım. Bazı borsalar da UST çiftini kapatmıyorlar. Çünkü niye? İşte insanlar gelsin, biraz daha para kaybetsin diye kapatmıyorlar. Yoksa kapatması gerekiyor değil mi abi şu an? Bence Çünkü Binance kesinlikle engellemeli bu arada. yani benim borsam olsa ben kapatmıştım. Ben de kapatmıştım. Ama Ben bak tweet attık. Tweet Aha. açsana. Şimdi O zaman 0.93 filandı. Açsana. tabii. 0.92 filandı mesela. Çok açık ve net yani.
Şu tweet galiba. Evet. Onu büyüt. Evet, büyüttüm. Oraya biraz geç geliyor. Kesip atacaksın ya. Ne zaman atmışız? Kaç saat olmuş? 3 saat falan olmuş herhalde. Evet. Şu anki de 1.18'de atmışız. 27'ye düştü bu arada mı? Beter olsun. Luna tarafı değil mi? Luna. Evet. Ya bir de şöyle bir olay var. Şimdi bu Luna Bak bir dakika şunu konuşmak istiyorum. Bir arkadaş yazmış. Luna ve UST kaldırmasa CZ yatırımcı kaybeder. Biz 3 saat önce tweet attık. Dedik ki USD falan silinsin gitsin bunlara Binance. Şu kötü piyasada bir de bunlarla mı uğraşacağız? Luna altın olsa yatırım yapmayız. Kesip atacaksın. çok basit. Çok basit yani. Bunları kesip atacaksın. Biz böyle hararetli konuşunca insanlar şey zannediyor ama bu piyasanın gerçeği, biz piyasanın içindeyiz. Bunu yaşıyoruz. Yani şu an her kayıp bizi de etkiliyor. Gelir abi 29'a da gelir, 28'e de gelir. Bunu da atmıştık, onu da göster. O tweet'i de göster. %28 tahmin değil mi? Evet. Ne oldu? Ah. Daralıyorum Alican. Mesela şu yoruma çok gülmüştüm abi. CZ ile beraber iyi soydunuz milleti demiş. Sonra biz demişiz yanlış kanalda olduğunu fark ettirdik. O da gülerek bol kazançlar hocam demiş. Yani piyasayla uğraşırken bir de bunlarla da uğraşıyoruz şu an. İyi niyetli. Luna short girelim mi? Arkadaşlar herkes aynı şeyi düşünüyor. Yani sen şimdi short girersin. Luna'da bir saniyelik bir yukarıya doğru iğne atar. Pozisyonun çöpe gider. Biz Lik görüşlerimizi olursun belirttik yani. zaten ya. Evet. Çok öncesinde belirttik. Burada arkadaşlar hani böyle şeyi çok basit düşünmeyin. Luna düşüyor daha da düşecek short açın. Bir tek iğneyle batırırlar seni. Hocam bari siz yapmayın, kar zarar insanların sorunudur. Bugün ABD borsaları bile %25'lere kadar düştü. Netflix, Amazon vesaire kapatsınlar o zaman. Liberalizm nedir detaylıca araştırın lütfen diye. Evet seni anlıyorum ama burada senin söylediğin tarzda bir şey yok. Öyle söylüyorum. Tamam okudum yorumunu, bir daha atmana gerek yok. Herkes farklı bir alemde tabii ki. Herkes farklı şeyleri konuşuyor. Sizi de anlayabiliyoruz. Steppencılar durmuyor. Tek gerçek Stephen. Evet. Yani yüzümüzü güldürüyor şu sıralar. Ve her zaman olduğu gibi. Telegram oyun grubu neden sohbete kapatıldı? Bilmiyoruz. Onu ilgili arkadaşlar kapatmış demek ki. Hocam size zahmet bir MB yorumlar mısınız? Yorumlarız. Yorumluyoruz işte. Tamam, birden fazla kez yorum yapanlar geçici olarak engellenecek bundan sonra. Evet, stabil coin yani stabil adı üstünde ama stabil değil şu an. Milyar dolarlar kaybettirdiği için insanlar korktu tabii. Gerçekten severek takip ediyorum sizi, fakat sizden bunları duymak üzücü. Terra Foundation çatısı altında adamlar 30 milyar dolardan fazla fon ve milyonlarca dolar
Abi yapacak bir şey yok Bir yani. şey yanlış yapmışlar demek. Yani bunların bu kadar fon topluyor olması bizim onları destekliyor anlamımıza mı gelir? Abi USD'de ne oluyor? Bana toplamadı ya fonu şu an. Hatta zararımızı, fonlarımızı bile çalmaya çalışıyor şu an. Onların yüzünden. Hocam valla gelin Bursa'ya diyor. Çıkalım doğaya beraber coin şiilenlere küfredelim. Çok güzel bir mantık. Gelelim abi gelelim. Gelelim hep birlikte gezelim. Şu an chat akıyor. Teşekkürler. Hocam böyle giderse spotta delik olacak. Hangimiz olmadık? TR ne yapsın diyor. CZ TR'ye 3 kağıt açmış. CZ'yi kimse kurtaramaz diyor. Üstad bu korsu ve stabil coinlere bulaştırır mı? Bulaştırabilir abi. Abi bizim bak amacımız şu. Biz buradayız. Sizle birlikte yayın yapıyoruz şu an 270 kişiye. Biz birlikteyiz. Siz de gönül vermişsiniz. Biz de birlikte gönül vermişiz. Ne yapıyoruz? Biz yanlışlara yanlış, doğrulara doğru diyoruz. Doğru bildiklerimize doğru, yanlış bildiklerimize yanlış diyoruz. Bugüne kadar böyle. Para da kaybetmiş olabiliriz. Ki bu BTC düşüşünden para kaybetmedik. Para da kazanmışızdır birlikte. Ama ne yapıyoruz? Her zaman birbirimizin arkasında duruyoruz ve doğrulara doğru, yanlışlara yanlış diyoruz. Ne zaman ki yanlışa yanlış demezsen, bu piyasada doğruya da doğru demezsen kaybedersin. Biz kaybetmeme tarafındayız. Para kaybedersin, itibar kaybedersin, takipçi kaybedersin. Kaybedersin de kaybedersin. Biz bugün o yüzden bu sizle birlikteyiz. Tabii ki böyle bir önemli olay için de sizle canlı yayına geçtik. İzmir Kemalpaşa'dan kripto takipçi Selma abi CS'ye devam her dakika sahnedeyiz. Teşekkür ederiz. İyi yayınlar Barış Bey diyelim. Şu piyasada yeni navigasyon olarak geçecek bir güne daha girdik. Kripto piyasasına bunu da aşarız. Elbette aşarız. Sizin uzun vadede öngörünüz bu güvensizlik nasıl geçecek? Bunu konuşuyoruz zaten. Hocam Luna ve USDT'yi Binance bitirirse bu piyasada nasıl bir düzelme olabilir ya da ne kadar sürede? Hiç önemli değil. Biz bu işi şey değil ki abi bu. Yani sonuçta adam yanlış yapmış silip atacaksın. Dibin dibi vardır. Dibin dibini göreceğiz. Dibin dibi yoktur arkadaşlar. O öyle uzar gider. Dibin dibini göreceğiz zaten. Biz bu arada short falan açmadık. O yüzden öyle neşeli falan değiliz. Dibin dibini de göreceğiz gerekirse bugün hep birlikte. Abi bırak bizi rahat bırak ya. Oradan sallıyor insanları şey yapıyor ya. Daha 1,5 sene bekleyecek kendine yükselme. Gelir bir şey olmaz ya. 20 milyon dolarlık ne olacak? Ben en çok neye seviniyorum biliyor musunuz? Bakın en çok neye seviniyorum biliyor musunuz? Hepimiz üzülüyoruz abi. Çünkü hepimiz aynı gemideyiz. Hepimiz birlikteyiz. Hepimiz kaybettik. Kaybediyoruz bir şekilde az ya da çok. Ben az kaybediyorum. Sen biraz daha fazla ya da çok daha az kaybediyorsun. Önemli değil. Bugün yayın açabilmenin mutluluğunu yaşıyorum mesela ben. Dibi yok evet. Biraz bekleyelim bence de. Bu dibin dibini görelim. Sonradan bakarız. Hocam daha kötü neler yaşanabilir diyor. İşte daha kötüsünü yaşadık yani stabil coin'in 1 doların aşağısına gitme durumunu yaşadık. Ve bu durumdan fayda çıkartmaya çalışan arkadaşlarımız oldu mesela. 0.93 iken yani 1 dolar 0.93 UST iken bundan fayda sağlamaya çalışan
uyanık arkadaşlarımız oldu mesela. Niye? Ben artık Stephen'daki hedefleri bir sabah salata dönüştüreceğim. Yok, şarkı açamıyoruz. Böyle bir olay hiç oldu mu? Stabil coin hiç düşüş oldu mu tarihte? Hayır, olmadı arkadaşlar. Benim hatırladığım yok. Yani ben piyasaya girdiğimden beri Ufak yok. tefeklerde olmuştur da bu Hayır, kadar büyük. 0.96 falan olmuştur da onun dışında. Benim hatırladığım hiç yok. Evet, daha önce böyle düşüşle karşılaştınız mı? Tabii karşılaştım. Gözümün önünde 4500 doları gördüm. O yüzden bu kadar rahatım. Luna 48 iken Twitter'da çoğu gereksiz fenomen paylaştı alın diye. Ben de almayın diye paylaştım o zaman. Bak, alın değil, bak o şimdi şu durumu anlayamıyor kimse. Bak, işin realitesini konuşalım. Luna 48 iken alın diyen fenomene suç buluyor muyum? Evet, buluyorum. Şöyle buluyorum. Piyasayı göremediği için suç buluyorum, o ayrı. Ama önemli olan şu. Diyelim ki Luna 48 iken alın dedi. Bence piyasaya hakaret ediyor. Piyasanın içinden geçiyor. Piyasayla alakası yok. Şu açıdan piyasa diyelim ki 48 iken size alın dedi ve 100 oldu. Bu o fenomeni haklı çıkartmaz. Bir coin piyasaya yanlış yapıyorsa silip atacaksın. Bu kripto piyasasının devamı açısından son derece önemli. Diğer türlüsü kumara giriyor ya. Yani. Kumarda kazanırsın ama her zaman kazanamazsın. Bir defa olur, iki defa olur ama en sonunda spotunu, cüzdanın her şeyini boşaltır. Yani biz şimdi işte tweet attık diye haklı mıyız? Çok mu seviniyoruz? Tamam attık. Luna ondan sonra %50 düştü. Haklı mıyız? Haklıyız. Ne oldu? Haklı olsak ne olur ki? Ne olur yani? Sen para kaybettikten sonra, sen para kazanamadıktan sonra ben haklı olsam ne olur ki? Ne olur yani? Ya bu mu? Olay bu mu yani? Şey mi olay? Ben söyledim haklı oldum. Ben haklı oldum ama sen para kazanamadın. Sen takipçimsin. Sen para kazanmadıktan sonra bu olayın hiçbir anlamı var mı? Bu mu yani olay? Altcoin'lerin toparlanması için ne kadar süre alır? Bunu bilemeyiz arkadaşlar. Bunu az önce Luna alın diyen fenomender bilir önce. Tabii onlar çok iyi biliyor. Onlara sorun, hemen 2 ay sonra, 1 ay sonra size tahmin Evet. Yani güven ortamı olursa para da gelir arkadaşlar. Para da gelirse yükseliş başlar. Ya niye insanlar hep haklı olmak çabasında, ben onu anlamıyorum ki. Ya bir şey yanlışsa yanlış de, doğruysa doğru de. Niye hep haklı olmak çabasındasınlar? Ben yanlış dedim mesela. O arttı. Tamam, arkamdadır. Ne olacak ki yani? Yanlıştır o. Muhakkak yanlıştır da. Luna al diyeni eleştiriyorsunuz. Luna short diyeni eleştiriyorsunuz. Düzgün fikriniz yok mu? Yok bizim düzgün Luna'ya fikrimiz. bulaşmayın diyoruz arkadaşlar. Biz Düzgün fikrimiz bulaşmayın. yok bizim. Yani çok net. Güven olmayan yerde paranızı koymayın arkadaşlar. Luna short açan diyeni yok. Bizim düzgün düşüncemiz yok. Düzgün fikriniz olmadığı için ses tonunuz kısılıyor, güle güle diyor. Teşekkür ederiz. Güle güle. Düzgün fikriniz olmadığı için. Ya boş konuş nasıl bir ya. Ya düzgün? boş ver ya. Boş konuş.
Arkadaşlar kendimizi ispatlama gibi bir zorunluluğumuz yok. Buna ihtiyaç da duymuyoruz. Biz haksızız. Siz haklısınız. Bir şey demiş abi. Böyle bir şeye ihtiyaç duymuyoruz. Yani biz kendimizi ispatlama gibi bir ihtiyaç duymuyoruz şu an. Tamam, eyvallah, siz haklısınız. Biz gecenin bu saatinde saat 3.37'de Bitcoin bu durumdayken yayın açabilme cesaretine sahip bir kanalız. Ama siz haklısınız. Eyvallah. Evet, sana da güle güle. Ya sen kanalı bunca zaman takip etmemişsin, şu an gelmişsin. Bana hiçbir faydan yok. Bundan sonra ne faydan olacak ki? Git başka kanalları takip et. Şu yorma. Bir düşünce şöyle bir ciddiye alalım ya. Şu Ersen TV bir ciddiye alalım yani. Sabahtan beri almıyoruz. Bir ciddiye alalım. Ne Luna short ne long girebildiğiniz için, fikriniz olmadığı için üzgün haldesiniz. Önemli olan yayın açmak değil, bilgi ver. Arkadaşlar biz diyoruz ki Luna'dan uzak durun. Güven yok diyoruz. Siz buna fikir sunmamızı istiyorsunuz. Ya ne yani, long mu short mu girin diyelim burada. Ne istiyorsun yani sen? Kumar mı oynamak istiyorsun? Biri demiş ki KG var oynarım daha net %50 olur. %50 şansım olur diyor. Ya bu iddiada KG var oynamak gibi bir şey arkadaşlar. Az önce bir arkadaşın dediği gibi. Yani kumar bu. Yani insanlar milyarlarca dolar para çıkıyor Luna tarafında. O insanlar çıkıyor. Sen hala girmeye çabasındasın. Yo, Ya onlar bilmiyor. bayağı olay şu. Alemede böyle Olay çıkmış. şu. Ben çok seviniyorum bu olaya. Şöyle seviniyorum. Bayağı adam bundan fırsat yararlanmaya çalışıyor. Daha da düşüyor. Evet. Bunun için sövebilir bana. Sövsün. Yani gün sonunda hesabı üzülecek. Bizlik bir durum yok yani. Biz sadece takipçilerimizi, sevdiğimiz takipçilerimizi Hayır, bir de adam korumaya mesela. çalışıyoruz. Adam bunca zaman gelmemiş. Buraya yorum yapmamış. Benden yorum bekliyor. Neyin yorumunu yapayım sana? Sana yorum yapmak istemiyorum ki ben. Git yorum aldığından yorum al. Evet. Çok güzel mevzular ya. Ramazan Hoca olsaydı keşke. Ramazan yatıyor, uyuyor. Beğeni verin diyor. Olsun, beğeni de istemiyoruz, hadi. Sizce döner mi? Güzel. Yani biz yorumlarınızı okuyoruz arkadaşlar. Gayet heyecanlı olmanızı da anlıyoruz. Ama biz bu durumları daha önce de yaşadık. O yüzden biz şöyle düşünün. Bütün eleştiriyi göğsümüze aldık yani şu an. Ne yapalım şimdi? Cesareti topladık, yayın açtık yani. Daha ne yapabilirim ki? Bütün böyle atacağınız, sallayacağınız şeyleri göğsümüze alıp cevap vermeye Şu an çalışıyoruz. herkes gergin ve herkes Yani. saldıracak bir yer arıyor. Ya şuradaki tek Saldırdığınız kişi biz olmayalım ama yani. yanlış kelime yapsak şu an bizi saldıracak insanlar yani böyle. Klavyeye sert basıyor bunlar. Binance Pay ile kolu bağlı. USDT işlemi kapatsa bir dert, kapatmasa bir dert diyor. Ben olsam gözünün yaşına bakmam. Bir de şuradan da düşünebiliriz aslında. Luna'da pozisyon olan insanlar var ya da yatırım olan insanlar var. Onlar da düşünmüş olabilir. Ama borsalar her zaman karını düşünür. Çok akıllı insanlar short long deneyecek. Onları da tek bir çubukla tek bir ince çubukla hepsini yerle bir edecek diye düşünüyorum ben. Ki ediyor zaten. Long açan da zararda, short açan da zararda. Yani yayın açmamın sebebi... Bizim yayın açma sebebimiz laf yapmak arkadaşlar. Evet, havadan sudan... Ya sen 3.41'de yayına katılmışsın. Ne bekliyorsun ki yani? Hiç ben yapmayacağım bu. İstismara girmeyeceğim yani. Ya aslında amacımız şuydu. İnsanlar işte kafalarına göre teori üretiyorlar. İşte stablecoin,
Evet. 1 dolar olur. İşte long gireyim. İşte biri diyor 0 olur. Short gireyim. Bunları engellemeye çalışmak için bu yayını açtık. Saat 4 olsa da Stephen yürüyüşüne çıksam. Mesela şu an dolar da yükseliyor. İnsanlar bu şeye güvenmediği için dolara geçiyorlar şu an. Hocam emekçiye alım satımı durdurmuş diye helal olsun emekçiye. Evet. Zaten USDT'nin de ya neyse arkadaşlar, iyi yerlere gitmeyeceğimiz açık. Yorum bekliyorsanız. Buradan Yani bizi çok ilgilendirmeyen mevzuları şöyle ilgilendir. Piyasa bizi tabii ki ilgilendiriyor arkadaşlar ama biz çok Bitcoin ile ilgili yorum yapan, Luna ile ilgili yorum yapan, Ethereum ile ilgili yorum yapan bir kanal olmamamıza rağmen bu saatte yayın açtık sizler için. En azından sizin heyecanınızı bir nebze göğsümüzde yumuşatıp biraz daha size iyi niyet göstergesi olarak şey yapmaya çalıştık. Hani biraz daha ortamı yumuşatalım. Ortamı biraz daha böyle keyifli hale getirelim diye yayın açtık. Piyasanın şu an için iyi olmayacağı durum söz konusu olmayabilir. Ama en kötü piyasalar bizim için en iyi fırsatlar doğurur. Şu anlamda buradan Bitcoin alın, Ethereum alın anlamında değil. Öyle bir şey asla söylemiyorum ama çok açık ve net konuşuyorum. Bundan sonraki süreçler bizim için yeni fırsatlar doğuracak ve biz bu fırsatların peşinde koşacağız. Yani ne oldu ki? Bitcoin 45 bin dolardı. Biz yeni hype'ların peşinde koştuk ve devam ettik. Bundan sonra da devam edeceğiz. Olay bu. Yani şeyi mi konuşacağız şu an? Bitcoin 30.300'e düşmüş. Bunun yasını tutalım mı? Hayır. Biz yeni piyasada. Yeni piyasa çünkü Bitcoin düştü. Yeni hype'lar peşinde koşmaya devam edeceğiz. şuradan aslında şu uyarı da verebiliriz ya abi genel olarak. Yani insanlar biraz daha tanısın bu stabil coin'leri. Mesela Boost tarafı USDC şu yukarıda gözüken tarafı biraz daha USDT'ye göre daha güvenli. Niye? Çünkü USDT'nin bir şirketi var ama deniz aşırı ülkelerde. Yani bir sigortası, bir herhangi bir şey yok. İnsanlar güveniyor. Şu an için bir sıkıntı yaratmadı ama yarın USDT'de de bu aynı şekilde olabilir. Ama Boost ve USDC tarafı zaten Gayet güvenli. 2-3 ay önce bunun hakkında yorumlarımız da olmuştu. Hı. Videomuz da olmuştu galiba. Ben tam hatırlamıyorum. Evet var. Burada kendinizi çok çok güven almak istiyorsanız da USDC ve Boost'u tercih etmenizi tavsiye ederim. Bugün UST'ye bir şey oldu. Yarın da USDT'ye bir şey olabilir. Çünkü bunlara bir teminatı yok arkadaşlar. Hani Teminatı var aslında USDT'nin de %10 filan da. ama arkasında güvenecek kişi Evet, yok. Yani yok. deniz aşırı ülkelerde kurulmuş bir olay. Evet. Ama %10 Boost, gibi. evet, Boost O mesela. olursa zaten 10.000 dolar. Yine Aynen. yayın yaparız. 10 bin dolar bile kalmaz. Yayın yaparız Evet. yine. Yani şu an USDT'den çıkın demiyorum ama önlem kendinizi %100 garanti almak istiyorsanız da. O yüzden zaten oldu. Evet. Evet, Dayı'da da bir sıkıntı yok. Gördüğüm kadarıyla. Sigara ver, sigara yakalım. Yanlış diyor, %100 karşılık var. Hayır, yok. Bu Yani senede %100 de... karşılığı olabilir ama bunun Hayır, bir %100 karşılık. sigortası yok yani. %100 karşılığı yok. Olup olmadığını bilmiyoruz. Çünkü muhatap olunacak biri şey Ben yok. gayet iyi biliyorum. Yak Alican yak. Yani şu piyasa yatırım yapmak için pek uygun gözükmüyor ama sizin kendinizi geliştirmeniz için çok uygun bir piyasa. Eksik gördüğünüz tarafları, işte merkeziyetsiz tarafları gördüyseniz onlar hakkında bilgi edinin. Yeni şeyler öğrenin. Diğer ekosistemleri araştırın. Zaten bunlarla ilgili çok videomuz var. Ekosistemleri şiilemeyin. Evet. Şillemeyin arkadaşlar. Ancak iyiyse şiileyin.
...0.62'den USDT aldım diyor. Sabaha batmayız inşallah diyor. Şimdi şöyle bir şey var. Bak ısrarla şunu söylüyorum. Senin 0.62'den UST alman bence işgüzarlık. Alıyorsan onun sonucuna da katlanacaksın yani bana sormana Sen gerek yok. almaya çalışıyorsun ama içeride milyar dolar o insanlar şu an çıkmaya çalışıyor. Yo önemli değil ki. Yani sen sonuçta işgüzarlık yapıp UST'nin 1 dolar olacağını düşünüyorsun. Ve bunun üzerine alım yapıyorsun. Bana niye soruyorsun ki? Zaten sen kararını vermişsin ve bu 1 dolara tekrar gelecek diyorsun yani. Yani Bunun üzerine işgüzarlık kuruyorsun. hani sözüm sizin için değil ama artı 99 IQ'su olan herkes şeyi düşünmüştür yani USDT 1 dolar olacak. Olabilir ama en son 0.93 de onu yazdı. kumar ya biraz. Ben paramı altın güvenmezdim olsa oraya. almam. Evet, paramı güvenip koymazdım oraya asla. Yani sıfırlanmayacağını ne var? Çok güzel ya. Ya beni ilgilendiren bir mevzu değil açık konuşmak gerekirse. Hocam sizce yeşile ne zaman döneriz? 2 defa yani görüyoruz biz onu. 3 defa yazdı. Evet, cevap vermeyelim buna. Arkadaşlar BTC yıl sonunda değerlendirmenizi tavsiye ederim. Yani düşüş olacaktır tabii. Konuşan kim? Junior Kripto mu diyor? Junior Alican. Wolfie. Okey. Arkadaşlar alanlara da saygı duyun diyor. Saygı duyuyoruz. Biz alanlara saygı duyuyoruz da Ben burada saygı onu duymuyorum. yani saygı duymaya çalışıyoruz da yani alabilir, sıkıntı yok. Bu onun tercihi de. Burada onu şillemesini istemiyoruz. Yani burada bilmeyen bir adam denk geldiğini düşünün. Ya tamam saygı duyuyoruz ya hadi. Tamam saygı duyduk alın. Ben duymuyorum şahsen. Kötü polis iyi polis. Hocam eşim neden moralim bozuk diyor. Cevap veremiyorum. Ne diyeyim? Ee, evet. Bu büyük bir sıkıntı. Düzelir ya. Bir doğaya çıkın, toprağa basın arkadaşlar. Evet, biz piyasa düştü diye şey yapmıyoruz zaten. Bizi bilirseniz arkadaşlar böyle sürekli coin araştıran, coin tavsiyesi veren bir kanal değiliz. Biz sadece proje araştırıyoruz. İnsanlara kolay yoldan, hatta yatırımsız bir şekilde olsa bile Yeah. para kazandırmaya çalışıyoruz. Yani biz XRP 1 dolar olur, Shiba 1 dolar olur gibi muhabbetlere girmiyoruz arkadaşlar. 100.000 tane sol almıştır Barış Hoca diyor. Sence ben sol alabilecek bir insan mıyım? Sola bu kadar sallayan bir adamın sol alma ihtimali var mı? Evet yani Sen beni çok yanlış tanıyorsun mesela. canlı yayınımız var 92'de. Yani. Böyle saçmalık olmaz diye. Burada bize suç Mesela attılar. adam benim sol alacağımı düşünüyor. Evet. Nasıl düşünüyor mesela? Benim sol alma ihtimalim %0 bence. Yani sol alıyor diyor mesela adam. Ya bozuk bir sistemden bir şey alınması saçma arkadaşlar. Onu bizim almamızı düşünmeniz de saçma aslında. Shiba 2041'de 1 dolar diyor. Allah yardımcın olsun. Evet, dolar Komünist imama da Allah yardımcın olsun demek de çok doğru değil ama. yani Amerika böyle dolar basmaya devam ederse belki olur. Ama o da içeri çıkmaya çalışıyor. Ha, o da faiz arttırıyor, dengeliyor oradan. Yani bir cüzdan vardı. Komünist imam. Alameda Research'ın. O mesela çıktığını gördük biz. Luna tarafından. Niye söylemedin Alican? Ama Yani, söyledik de. o zaman da fut olurdu. Ama söyledik de. Evet. Yani her hareketi söylemek gibi bir olay yok arkadaşlar. Hayır söyledik. Ha, söyledik mi? Onu ben tam... Alameda Research mi dememiz lazım? Ha, evet. Ona isim vermedik tabii ki. ...2031'de ya ciddi alıp okudum. Elon amca
Kalk bir şeyler yap. Ben şu piyasada bir Elon'la bir de Justin'den umut bağlayanlardan nefret ediyorum. Yani Elon arkadaşlar bu bir piyasanın Elon katili. bir Justin. Evet. Bir bakın geçmişe bakın arkadaşlar. Elon bu piyasaya girdikten sonra 28-65 bandından çıkmadı Bitcoin. Bir de Justin var. Ha Justin var. Evet Justin Sun değil mi? Evet. İğrenç bir adam ya. Ya ne ders tam tersi çıkıyor. Lik oldum. Yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun. Biz uyarımızı yaptık. Mike. Evet haklısın. Hocam spotta lig olabilir miyiz ya? Olamazsın ya. Arkadaşlar ya tarih olacağız ya tarih yazacağız. Sen de yalan oldun ya. Bütün doğrular yoluna baksın. Aga be. Geceye bir şey bıraktım. Not bıraktım. Faiz arttırma değil bilanço daraltması piyasayı böyle yapıyor diyor. Evet. Bak güzel yorumlar da geliyor. Evet bence de. Yani faiz arttırımından daha çok aslında faiz arttırımının söylemleri piyasayı bozuyor. 11 Mayıs enflasyon. Hocam petrol. Bize sorma. Sana Bitcoin yorumlayanlara sor bunu. Sana Bitcoin'i demeyeyim şimdi yanlış olur. Ben Bitcoin'in yılmaz savunucusuyum. Sana bu yorumları yapana sor git. Bana sorma. Mafya olalım dedik mahvolduk. Hocam petrol mü alalım? Evet. Her şey düşüyor arkadaşlar. Eskiden fakir uyanıyordum. Daha da fakir uyanacağım. Cehezel'in Şimdi bununla ilgili FED'le ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim. Daha önce de bunu konuşmuştuk. Burada eski olan arkadaşlar gayet iyi hatırlar. Hatta varlarsa yazsınlar. Yani bu FED bu faiz arttırımını devam edeceğim. Şimdi piyasada şöyle bir şey vardır arkadaşlar. E, Eğer büyük bir ülkeyseniz ve ciddi anlamda parayı yönetiyorsanız sadece arttırımlar yönünde değil aynı zamanda söylediklerinizle de bazı şeyleri ele alabilirsiniz. FED bunun en büyük örneğidir. Yani FED sadece faiz arttırmakla Bitcoin'i düşürmez ya da diğer piyasaları düşürmez. FED aynı zamanda hep aynı zamanda diyorum ama söyledikleriyle de piyasayı düşürür. Yani FED der ki ben faiz arttıracağım. Arkasından faiz arttırır. Faiz arttırdıktan sonra hemen şunu söyler. Ben bir dahakinde bir daha faiz arttıracağım. O sürede sen onu sürekli fiyatlarsın. Ve sonra bir daha faiz arttırır ki 2 olur. Sonra der ki bir daha faiz arttıracağım. Sürekli onu fiyatlarsın. Zaten bunu ülkemizde de gördük arkadaşlar. Yani siz en yakından deneyimleyen kişilersiniz. Faiz arttırımı ile ilgili TL'nin durumu vesaire nasıl ilerledi diye. Yani FED evet ama her stabil coin düşmanı diye varsayamayız. Ya ona deniz aşırı tarafların güvenilmesinden sakınca duyuyor ki biraz da bir tık daha haklı diyebiliriz. Hocam bu düşüşle birçok çöp proje
patlayacak, ortam temizleyecek. Güzel bir yorum. Evet. Bence de. Şimdi 70'ten alıp 1 dolara satarım kafasındaki arkadaşa demek istediğinizi söylediniz. Peki 10 gün önce Binance'dan USDT stake havuzuna kadar demek istediğiniz bir şey var mı? Abi demek yani sen 10 gün sonra zaten Bunu geleceği göremeyiz ki arkadaşlar yani. Medium değiliz. Ekibe bir tane medium mu alsak abi? olabilir. Yani evet şu an abi herkesin güvenini kaybettiren bir şey var da bunu kimse ön göremedi arkadaşlar. Kimse göremez yani böyle bir hatayı. Şu an düzeltmek için de bir ton BTC rezervi e, Çok. likidite edip hatta market yapıcılara dağıtıp ödünç verip market yapıcılar da onun satmasından dolayı bu kadar hayvani düşüşler gerçekleşiyor. Yok, acil bakma yok bizde. Yani evet. Dolar yükseliyor, stepında yürümeye devam. Evet, UST yükselebilir, düşebilir. Sıkıntı yok arkadaşlar. Biz güven duymuyoruz. Ya mesela çok anlamsız. USD tam 1 oldu ya. Ben hadi 1 oldu. USD 1 dolar yazıyorum. USD 1 dolar. Yok abi yok abi şimdi yanlış anlıyor olur. Yazdım ya. Ne oldu? Bence sonradan gelenler yanlış anlar. Yo. O arkadaş yüzünden. Tamam 1 dolar hadi ne oldu? Yani bir dolar olmadı şu an. Tamam yok 1 dolar oldu. Ne oldu yani? Buna yatırım mı yapacağız? Yok Yapmayacağız, silmeyeceğim asla ya. yapmayacağız. Tamam senin için siliyorum. Korku endeksi kaç olduğunda kademeli alma başlanma. Yani genelde korku endeksi düştüğünde biraz bekleyip öyle yatırım yapılır genelde. Yani borsalarda böyledir. Ama şu an hani buradan yatırım demek biraz yürek ister. Sizin paranıza hükmetme durumunda değiliz arkadaşlar. Yani herkes korktuğunda siz cesur olun diye bir laf var. Herkes cesur olduğunda Hayır siz hayır. onu demeyeyim değil mi? Deme hayır. Demeyeyim. Şimdi yanlış anlaşılır. NFT pas hakkında PES hakkında bilginiz var mı? Şimdi her NFT PES'e girmek ya onun hakkında bilgimiz yok. Ama belli başlı PES'ler hakkında bilgimiz var. Araştırmalarımıza devam ediyoruz. Ama her PES çıkaracağım diyenlere de kanmayın arkadaşlar. Ciddi araştırmalar yapın. Çünkü Şimdi UST ile ilgili bizim ciddi yorumumuz bekleyen arkadaşlar var. Onlarla ilgili yorum yapayım tabii ki. Yorum yapalım. Piyasayı bu duruma sürükleyen bir coin diyelim artık. Buna yatırım yapmakla mükellef değilim veya asla yatırım yapmayacağım. Ne kadar olduğu umurumda değil. Ve bence piyasadan silinip gidilmeli. USD olmasa da piyasa devam eder. Ve bence de devam etmeli. Dolayısıyla sen burada şunu arıyorsun. Tabii ki senin için büyük bir fırsat geçmiş. Öyle kolluyorsun. Bunun her türlü sonucuna da katlanmakla mükellefsin. Ki az önce olduğu gibi dediğim gibi 0.93 iken olduğu gibi sen 0.93 olmuş 1 dolar olur diye düşünüyorsun. Belki de 1 dolar olur. Ama benim hiç umurumda değil. Ben o coin'e asla yatırım yapmayacağım. yani evet iki tane seçenek var. Çünkü bir taraftan Luna yakacak. USDT yakacak. Luna'yı güçlendirecek. Luna yakıp USDT'yi güçlendirecek. Altın Yani olsa mı? evet ben güven duymuyorum. Ben paramı oraya koymam. Mesela şu yoruma da bir cevap verelim. Borsalar doymuyor. CZ doymuyor. Milleti söğüşlediler. Lig parasını, likidasyon parası uçmuş gitmiş hala bırakmıyorlar milletin yakasını mesela diye bir yorum var. O zaman ben mesela şunu sorarım sana. O zaman Binance'a ben böyle düşünsem mesela Binance'a asla işlem yapmam.
Niye Binance'da işlem yapıyorsun? Mesela yapıyor musun bilmiyorum da. Yapma o zaman. Ben şunu demek istiyorum. Mesela şey yazmış. Luna ekosistemi sizden daha güvenilir. Fiyat Luna satılarak dengelenir. O zaman Luna'ya çöp atacak. Luna'ya yakıp USDT'ye geçecek ya da USDT'yi yakıp Luna'yı güçlendirecek. Ya o arkadaş zaten sürekli Evet, evet. USDT işiliyor. Bak ben diyorum 1.10 dolar olsa umurumda değil. Evet. Anladın mı? İsterse 1.10 olsun. Siz böyle kaybedersiniz. Sürekli şişliyorsun. Tamam 0.80 1.10 oldu. Hadi 1.10 olsun ya. 1.20 olsun hadi. Bence onu ciddiye almayalım ya. Sağ Bence de. olun abi. Daha önce böyle stabil coin'lerin ciddi bir olay yoktu. Ama bu düşüşlerle çok karşılaştık arkadaşlar. Evet, güzel bir yorum güzel bir yorum gelmiş. Hocam bu UST olanlar USDT olabilir mi? Bunun hakkında bilgi vermişti ki Evet. USDT diğer stabil coin'lere göre daha az güvenli. Olabilir. Yani olabilir ama olur demiyoruz, olabilir diyoruz. Kimse bir şey bilmiyor zaten. Bilenler zaten konuşmuyor. Sonumuz ayrı olsun. Biz biliyoruz, sor bize. Biz sana cevaplayalım. Gayet iyi biliyoruz. Bu piyasanın Ya inciğini, cinciğini, ama indiğini. insanlar şey istiyor abi, hani bir an önce bize yatırım tavsiyesi versin de bir an Yo önce sorsun yatırın. bize, piyasayla ilgili söyleyemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Evet. Sor bize, yanıtlayalım. Bak, güzel yorum gelmiş. Bildiğim kadarıyla Boost neredeydi o? Boost ve USD için daha teminatlı. Evet. Evet. Doğru düşünüyorsun. Parayı USDC ve Boost'a tutmanız daha avantajlı olabilir sizin için. Ya biz olur demiyoruz arkadaşlar. Hemen olacak demiyoruz. Ya olabilme ihtimali %0.1 olsa bile sizin için bir tehlikedir arkadaşlar. Paranız değerli, Siz zor boost mu kazanıyorsunuz. kullanıyorsunuz? Güvenli Evet, yerde boost kullanıyoruz. yani siz borsaya yatırdığınız parayı sokağa koymazsınız arkadaşlar. Hayır, hayır, Luna patlayacağını falan bilmiyorduk arkadaşlar. Ha, evet. Bir süreden Yani sonra biliyordum. Luna güzel bir ekosistemde. Ethereum güzel bir ekosistemde. Araştırmalarımız vardı. Ama işte bir hata bütün piyasayı şey yapıyor ve hata yaptıysa bir hata yapar, bir daha şans vermek sıkıntı olacaktır. Bununla ile Hani ilgili bir videomuz da yok bu mesela arada. siz 100 dolar, 200 dolar kaybedebilirsiniz ama milyar dolar olan insan 100 bin dolarla kaybetti. 100 milyon dolarla kaybetti. O yüzden bu güven hemen aşılanmayacaktır. Ben şunu şarja takacağım. Az önce görebildim. Evet, Bitcoin de biraz toparlandı gibi. Toparlandı derken yani Çok bir tık. Bir tık shortçuları patlatıyorlar mı yoksa şu an? arkadaşlar, şileyen fenomenlere sorun bizi ya, ne kadar etmiyor. Şimdi yenine ne güzel olsun işte. Olmasın mı istiyorsun? Ya ben şunu anlamıyorum. Yani hata yapan bir coin var. Biz bunun peşinde koşmakla ısrarcı mıyız arkadaşlar?
Bir herkes onu yazabilir mi? Yani biz Luna'nın peşinde mi koşacağız? Onu mu söylüyorsunuz? USD peşinde mi koşacağız? Eğer onu söylüyorsanız onun üzerine konuşalım. Zaten onu söylüyorsanız bizi takip etmeyin bu arada. Gidin onunla ilgili birçok tweet atan fenomen olacaktır. Silecektir tweetini, Elbette bir şey sonra bir daha tutturacaktır yani. atacaktır. Bir sonrakinde tutturur, bir dahakine. Amacımız sizi güvende tutmak arkadaşlar. Yani buradan üstten konuşuyormuş gibi görünebiliriz. Ama amacımız sizi güvende tutmak. Bir şey söyleyenleri de şu an tersliyoruz ki terslenmesi gerekiyor. Hı? Hayır, ben şunu anlamıyorum mesela. Şunu da konuşalım. Çok ilginç bir olay. CZ'ye mesela, CZ'ye yani sizin CZ'ye mesela acayip gömüyor insanlar. Siz de gömüyorsunuz. Mesela bu sizin ağzınız değil ki. Niye mesela CZ'ye gömüyorsunuz? Bir fikriniz olması lazım ki görmeniz lazım. Niye gömüyorsunuz Ya mesela? babamızın oğlu değil. Hayır, gömsünler gömsünler. Evet, Benim evet. için bir sıkıntı yok. İstediğinizde Ama niye gömebilirsiniz. gömdüklerinin haberi yok. Yani niye gömüyorlar? Mesela Herkes bir CZ'ye niye suçlu gömüyor? arıyor ya. Herkes bir Ha, suçlu arıyor niye aslında. gömüyorsun mesela CZ'yi? Herkes gömüyor mesela. Niye gömüyorsunuz? Ne oldu ki? Hocam cevap verir misiniz rica etsem demiş. Niye cevap veriyorum? Kim bilir. Evet, bakalım şimdi. Adam Yani doymuyor ondan. Likidasyon olan paraların cebine gittiğini düşünüyor. O satmıştır kesin. Neyi satmıştır? ya bunun kararını siz Çok vereceksiniz. güzel ama şey çok güzel. Bir tane piyasada ee, şey yapmak lazım. Hani bir suçlu aramak lazım. Evet. Suçluyu da sizi buluyorlar. Bizi bulmasınlar da kim bulursa bulsunlar aslında. Ya bizi bulamazlar Bizi zaten. bulamazlar. Sizliği buluyorlar mesela. Evet. Sizliğe gömüyor herkes. Aynen. Çok kolay bir yöntem. Ama Elon Musk'ı herkes çok seviyor. Bu Evet. piyasayı bitiren adam herkes çok seviyor. Evet. Mesela Kedilere köpeklere sokan bu piyasaya. en büyük gizli balina sizce ondan gömüyorlar. Elon ile anlaştı. Adama kredi sağladı. Parayı kullanıcıya yük ederek çıkarttı. Güzel. Abi yıllık eğitim paramı piyasaya koyun. Piyasa, Arkadaşlar yani piyasanın her şeyini çözmüşsün ya. paranızın %20'sinden daha fazlasını hatta %5 daha fazlasını kriptoya sokmayın. Evet yani siz kriptoyu oynamak gibi kullanırsanız yani kriptoyu oyun gibi düşünürseniz sıkıntı yaşarsınız. Mesela şu an şu yorumu bekliyoruz. Sizliği niye gömüyorsunuz? GZ'yi niye gömüyorsunuz? Elon Musk kara gömektir. Yani yine de suç atmayalım arkadaşlar. Tamam. Adamın borsasını kullanıyorsun. Sizliğe gömüyorlar mesela.
Şimdi böyle yorum yapınca da herkes şey zannedecek, işte sizi çok destekliyor falan diye düşünecek. Yo, desteklemiyorum, hadi gömün. Serbest, atış serbest. Hiçbir şekilde engellemeyeceğim. Atış küfür olmadığı sürece tabii ki küfür ederseniz engellerim ama onun dışında hadi atış serbest. Arda, senin için bir yorum yapamayız. Çünkü sen karar vermişsin. Sen yapmışsın. Hani şunu yap bunu yap demek. Hani şunu yap deriz. Tam sen daha çok belki zor durumdasın biliyorum. Ama bir yorum yapamam, kusura bakma. Hani burada seni yönlendiremeyiz. Evet, herkes yayın, herkes saldıracak arıyor. Sizi çok Arkadaşlar önemli. kolay para yok. Kolay para yok. Siz kolay olduğunu düşünüp bir şekilde bir fikir sunup hani long ya da short açarsanız tabii lig olursunuz. Para kazanınca Unutmayın arkadaşlar, sizi adam, kaybedince adam. siz tek başınasınız. Borsalar milyonlarca kişi çalıştırıyor. Binlerce kişi çalıştırıyor. Ya hocam, siz herkese ne diye trip at... Hiç trip atmıyoruz abi. Niye trip atalım ya? Gayet güzel konuşuyoruz. Yani Hiç trip kimseye atmıyoruz. Biz trip şu an atmadık ki. yorumları garip bir Yani. şekilde okumaya Hiç kimseye trip çalışıyoruz. atmıyoruz ya. Niye trip atalım? Şu an bu canlı yayın arkadaşlar Çünkü aslında stres Elon'un topu gibi gözüküyor evet, benim. evet. Ya biz bütün Yani biz şey diyorum ya, dinliyoruz arkadaşlar. göğsümüzle yumuşatıyoruz. Piyasanın yani Çünkü Elon'un anasıyla bazı muhabbetlerini duydum. Erkek adam arkadaşının anasına şey yapmaz. ya MicroStrateji hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben sevmiyorum arkadaşlar. O ne zaman açıklama yapsa ters bir şeyler oluyor. MicroStrateji hakkında yorum söylemiştim. Garip yorumlar var ya. Yapın yorum yapın hadi. İlginç ya. Ciddi ilginç. LTC hakkında yorumumuz yok. Öyle bir misyonumuz yok. Biz size balık vermiyoruz arkadaşlar. Bu kanalın misyonu size balık tutmayı öğretmek. Başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. İnşallah Esra. Evet, Savalar da büyük bir risk aldı aslında. 505 Ya 30.777 o, miydi? evet, o devletine biraz kumar Kar etti oynadı. ama. Evet. Şu an kârda. Şu anki anda 15 bin dolar. bir satsa geri 29. Kaldıraçlarda pozisyon aldınız mı? Ee, Niye alalım ki kaldıraçlarda pozisyon? Arkadaşlar şöyle bir seçenek var bu tarz piyasalarda. Long açarsın, short açarsın, bir fikir sunarsın. %50 şansın var. Kazandıktan sonra ben dünyanın en zeki insanıyım dersin. Kaybettikten sonra başkalarına küfür edersin. Bu değişmez yani. Bir yorum görmüştüm ya, kaybettim. Doğru söylüyorsun Kenan. Layer Zero. Layer Zero'cular lütfen. Layer Zero. Hiç Yani cevap. güzel bir hype, böyle dibine kadar sıyırdık arkadaşlar. Nereden baksan hani Layer Zero'daki bütün parayı biz Türkler aldık herhalde. Her şey aldıktan sonra onu biraz sakince bırakmak lazım. Güzel bir proje olduğumuz zaten size biz ileteceğiz. Hatta bir proje bizle iletişime geçti. İnanıyoruz biraz. Onun da yakın zamanda hani araştırmalarını da çalışmalarını da biz göz kulak oluyoruz, tavsiyeler veriyoruz. Eğer beğenirsek çalışmalarını inceleyeceğiz ve size sunmak için tweet ya da video olabilir değil mi abi? Eğer beğenirsek projeyi. Tabii. Kasım'da arkadaşlar burada dev insanlar var. Tek bir sözü mahvediyor piyasayı. O yüzden şu olur bu olur diyemiyoruz. Yarın bir gün çıkar FED der ki ben biraz daha arttıracağım. 3-5 ay sonra der iyice düşer. Sonra der işte ben faiz arttırma yapmayacağım der. Piyasa geri yükselir. Yani birkaç kişinin kutlası USD ne oldu. olur, 1 dolar olur mu tekrar diyor mesela. Yani Kötü niyetle olur ya algılıyorum. da olmaz. Biz ilgilenmiyoruz arkadaşlar. Orada güven yok. Yok ben Bunu sürekli söylüyoruz ya. Yayın başından beri burada olanlar. hayır, ben bu yorumu gayet kötü niyetle algılıyorum. O alacak zaten, al. Sence senin söylediğin çok algılayacak mı? Al, tamam hadi.
Kolay düşünmeyin arkadaşlar. Havadan para kazandık resmen. Lazy Road'a teşekkürler. Havadan kazanmadınız arkadaşlar. Siz araştırdınız, emek ettiniz. Nasıl mint yapılır, kontratlar nasıl mint yapılır bunu öğrendiniz. Öyle para kazandınız. Havadan değil yani. UST ile ilgili kolaydan para kazanmak isteyen arkadaşlara selam olsun. Sizleri seviyoruz. İyi geceler diliyoruz. Biz yayını kapatıyoruz. Aynen, biz de uyuyalım artık. Bu noktada zaten tamam, devam edin öyle. Size piyasanın içinden geçenlere destek olmaya devam edin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi Sizleri bakın. seviyoruz.